Ena liu na Yalo Tabu ni na cava? Na loloma kei na yalodina. Au na qai semata ena vuku ni Vakarau 10. Ka dua na ka na totoka ni kena volai na Yalo Tabu. Qai vakabauta na Yalo Tabu ena kena volai ka tuvani o tu na bula i kina. Dina vinaka ni tukuna o Jisu, sa tiko mai mo bokoca na ivunau. E tomana ga o koya na ka ra vosa kina na parofita. Dina ga ni na mai sema toka o koya na bula i kina. Love. Love your God and love your neighbor. E mai semata kece ga na tini na ivunau ya. Me biuta ga, love your God and love your neighbor. Ia, eda vakavinavinaka tiko ni tiko na yalo o tu mai Eparama. Sa dodonu, vakatulewa dodonu. Ni tiko vei keda, eda cakava tu ga na ka dodonu, eda vakatulewataka na veika vinaka e sega ni vakavou kina e dua na yalo, dua na lewe ni vuvale, se dua na lewe ni vuvale cakacaka, se dua na cakacaka. E rua ga na vosa oqo e biu tu ga. Ena tiko ga e liu na loloma, baleta na tiko na yalo ya, ena cakava na ka dodonu. Ena tiko na loloma kei na yalodina tiko vua na Kalou. Ena mai vakasucu o koya, caka dodonu tiko na veika kece, ka vakatulewa dodonu tiko na veika kece. Koya sa rui bibi kina vei keda ena mataka edaidai. Ia kena daunisame, this should be the foundation of your glory, kena vakalai. Na itutu ni nomuni tikotiko vakaturaga, rogo. Ni rau na tiko rau oqo. Ia na liu tiko ga ni sa bula tiko na Karisito. O koya e vakuria tiko na yalo vinaka, na loloma vinaka kei na loloma. Na yalodina vei iko, na yalodina tale tiko ga. Mo na cakava ga na ka dodonu ena loma ni vuvale. Ka biuta tiko na vakatulewa dodonu ena vanua veiliutaki. Loma ni vuvale se vanua ni veikaravi cakacaka. Kei na lotu, ena basika tiko ga kina na yalo ni loloma kei na yalodina. Ni da qai raica na Vakarau 10. Tini ni Vakarau, biu vei Mosese. Dua ki na va. E laveti na Kalou. Kakua ni vakalou tani. Kua tani dua. E nona ga na nona rokovi ka dokai na Kalou vakataki koya. Oti sara ga na Kalou sa dabe ena vuvale. Au na vinakata na semata, me matata vei keda ni ko wilika na Vakarau 10, sega ni dua na Vakarau 10. A cava oti ga kina na Kalou sa tara na ikalima mo vakarokorokotaki rawa na tamamu kei na tinamu. That is the family. Ena nona rokovi na vakatulewa kei na nona biu na vakatulewa ni Kalou ena loma ni vuvale. E gauna e tukuni tiko kina na gone me ra rogoca na itukutuku ni Kalou ena loma ni vuvale. Lima, ono, vitu, walu, ciwa, tini. Koya sa tiko na tu e sa tiko ni ra ena loma ni vuvale na ikalima. Na caka dodonu sara, ena sega ni dua ena lako, ena sega ni dua ena lawaki, ena sega ni dua na veivakakovi, ena sega ni dua na veivakasini, baleta sa teivaki ena loma ni vuvale na ikalima. Ena nona rokovi o tama kei tina, ena nona itukutuku ni rau sa tu ena mata ni Kalou. Na vinaka me da vakadeuci kina. Ena qai mana kina na ono, vitu, walu, ciwa, tini. Ena qai lako tu na sega ni dua na cakava ya. Na baba na Kalou, na vuvale e tiko sara na kena iloma vata kei ira tale. Na veivalavala dodonu me rokovi kina e bula ni dua na tamata. Ia na vuvale, na vanua ka tiko kina na itukutuku bibi me da rogoca nikua. Me da kila na itukutuku, vakasivi tiko vei keda na liuliu ni vuvale. Na noda itavi oqo. When you command your children, your family, to fear the way of God, God will bring what He has promised as He did to Abraham. Tukutuku tale na ka a cakava o Eparama kei na veivakalougatataki e biuta vua na Kalou. Ia tale ga na itukutuku, se na itukutuku e vinakata na Kalou me noda ena mataka vinaka edai. Blessedness and or happiness, rogoca vinaka, is Biubiu vata o Asa. Please, one test. Turaga. Kakua ni rua na keda itukutuku, e dua ga, because that one fit. Na Kalou ga sa laurai kina na noda bula. Emeni? Dou raica na nomu vakavitaka ni the two, when we commit ourselves in fearing of this lovely God and stays within his realm of influence. Tolu na ka lelevu eda vakasaqara na tamata ena vakarautaka. God will take care of your fortune. God will take care of your feelings. God will also take care of your home. Amen. Vakadeitaka ena mataka. Vakadeitaka ena mataka. Meu sa semata kei na lesoni ena mataka nikua. Sa wilika kei na Viti kei na Valagi. Psalms chapter 128 from 1 to 4. Sa wilika kei na Valagi kei na. Blessed is everyone who fears the Lord, who walks in his ways. You shall eat the fruit of your hands. You shall be blessed, and it shall be well with you. Your wife shall be like fruitful vine within your house. Your children will be like olive shoots around your table. Behold, thus shall the man be blessed who fears the Lord. Na vuvale, au sa na vakawasea nikua na ituvatuva ni kena dau drodro na veivakalougatataki. Sa drodro vei Eparama ena nona tu, ena nona rokova na Kalou ena nona lewa. E mai cavuta tale na daunisame ena yakavi vinaka, ena siga vinaka. Vei keda na turaga, vei keda na vuvale. Because the husband, the man is responsible to set the environment or set the atmosphere of the family. He is the full focus of this Bible verse. E baleti keda na iliuliu ni veivuvale na lesoni qo. A God-fearing man or a God-fearing husband walks in his way, kaya vei keda na Volatabu, shall eat the fruit of your hands and be blessed. Ni tu dodonu na iliuliu ni vuvale ena mata ni Kalou. Me vaka sara ga na tu dodonu o Eparama ena mata ni Kalou. Me vaka sara ga na tu dodonu o Noa ena mata ni Kalou. Me vaka sara ga na tu dodonu na tamata ni Kalou, na parofita, ena mata ni Kalou. Era vakalougatataki. Veivakalougatataki na cakacaka ni Kalou ni tu dodonu. Baleta e drodro, e flow na blessings mai vua na Kalou ni tu dodonu ena loma ni vuvale. O koya na iliuliu ni vuvale. Ena ikatolu ni tikina, notice that word. O kaya tiko, o ratou na four verses qo, it's all for the man, for the husband. Ena ikatolu ni tikina sa tiko, notice your wife. Ama, e liu tiko iko. Liu tiko na iliuliu ni vuvale. When the husband of the man is committed and fears God, those who fall underneath his leadership, his family, or the realm of his influence will prosper. Vosoti au na spelling error tiko kea, incomplete wale. But should he fall